Fáilte roimh go fáil mí mis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Level A1 topic de Rannóg an Lí on Banc Teanga. Level A1 topic 10 section 9 the language bank. On Banc Teanga, cén ceann, which one? Lé na habartí seo a leanas agus ránnig an freagra ceart I ngach cás chun na bearnaí a líana. Read the following sentences and choose the correct answer to fill in the blanks. On Banc Teanga, cén aimsir, which tense? Tá brúthara difriúla in aimsirí éagsúla sa bhosca híos. Ascríomh na brúthara cearta isteach sa chréile faoi na teadal chuí. There are different verbs in various tenses in the box below. Rewrite the correct verbs into the grid beneath the appropriate heading. Agus shahid na brúthara, gortuithe, senan, gearam, hosig mé, jaar mé. Shang, táim, tosíon, dúsíon, buail, bhí mé, rúsig mé. Bris, gear, bhris, tosig, ghurtig, té, brisin, dúsig, ghurtig mé, hain mé, téan, chuaigh mé, bhuail mé, bualan, bí. Mar hampla an phréamh or an mó ordathach, buail, an aimsir chaite, bhuail mé, an aimsir láireach, bualan. Firincinach nó buinincinach. Lé na habartí seo a leanas, ascríomh na habartí ag buint úsáide as nó irthaí agus sé nó sí. Read the following sentences, rewrite them using irthaí, and sé or sí. Mar hampla, Ibrahim, is mise alín tá Tinneas cín orm ní bhfuaithíonn go maith. Tá Tinneas cín irthaí ní bhfuaithíonn sí go maith. Phrásaí fiúntacha. Meaningful phrases, useful phrases. Úsáidtear na foranamnacha réamhachlacha orm agus ort go minic sa Gaeilge. Dean iarracht na phrásaí chlé a bheith seo leis na cín as béarla yes. Prepositional pronouns orm and ort are often used in Irish. Try to match the phrases on the left with the phrases in English on the right. Tá an tá orm, níl cíos, cás nó cathú orm, tá áthas orm, tá ceiste gom ort, cuinig ort, tá bishach orm, malach dé ort. The prepositional pronoun is often used in blessings and curses in Irish. See if you can find translations for these blessings and curses. God prosper you, God's blessing on you, Easter blessings to you. On Banc Teanga, cé a dúirt, who said it? Matseáil na habartí leis na híomháin a cearta. Scríomh iver na híomhá in aice leis an abart chuí. Match the sentences to the correct image. Write the number of the image beside the correct sentence. Agus shahid na híomhána, and here are the images. Chonaic tú iad go léir Hannah féin. You saw them all earlier. Agus inis na habartí, and now the sentences. Tá pian uafásach imach rim. Bhí mé san ospidéal mar bhris mé mar thrón. Tá slaidán orm. Tá Tinneas cín orm. Ní bhfuaithíonn rómhaith in éonchor.
Bhí méid imirt pelle agus leon mé mo chos. Bhí méid imirt chiisfeile agus gortuithe mé mo lámh. Bhí mé ag an bhíochlár. An aimsir chaite, the past tense. Ascríomh na habairtí seo leanas san aimsir chaite. Rewrite the following sentences in the past tense. Be cuaramach leis na frásaí seo a leanas. Be careful with the following phrases. Agus uairháin eile an aimsir chaite inné, an deire seachtaine seo chaite, an aimsir lárach, gach lá, an gach deire seachtaine. Agus inis na habairtí, sinnam an adóg gach lá, bhuailm le mo chairde gach deire seachtaine, brisin mo chrón gach lá, leonam mo chos gach lá, téime go rith gach deire seachtaine, tángama gach lá. Conas a chuirtear bríomhras an aimsirí seo a leanas. How do you conjugate verbs in the following tenses? Frager as béarla, answer in English. San aimsir chaite in the past tense, aimsir lárach, the present tense. So describe how you would conjugate regular verbs. An dochtúr nó an thabhairt, the doctor or the patient. Lé na habairtí seo leanas agus ascríomh an córás an ord ceart. Cé a dúirt na habairtí difriúla, an dochtúr nó an thabhairt? Read the following sentences and rewrite the conversation in the correct order. Who said the different sentences? The doctor or the patient? Agus shahiad na habairtí, ní wahíon róha. Tíochait agus fáilte isteach. Conas atá tú? Conas atá tú féin? Dí smuire dit. Cad atal cear? Míl ach tá pian a mo chrim. Tá Tinneas cín orm. An bhfuil pian I do winál. An bhfuil tú te. Míle buíochas. Táim go brá buíochas le dia. Táim te agus fuair. An bhfuil casachtach ort. Go raibh míle maithagat, cé bhéidir sin? Siúchait. Níl ach tá mo chrón stoppa. Tá fliú ort. Tóg na pillarí seo, ól go leor isce agus túair ara, is fearr an tláinte ná an táinte. Sin €50. Úsáidtear an seanachal is fearr an tláinte ná an táinte sa chórá thuas. Cílíonn si sin, health is better than wealth. An bhfuil a le héad a seanachal I do cheann go rúchais. The proverb, health is better than wealth, is used in the above conversation. Is there a proverb like this in your native language? An Profile I Rúil Aonad de De. Virtual Profile, Unit 10. An Profile I Rúil. Chroichigh tú Profile I Rúil deire Aonad de Héan. So you created a virtual profile at the end of topic 1. Currently, leis an profile tar éis gach Aonad nua, we will add to the profile after every new unit. Is féidir leat úsáid a bhaint as an ólas atá sa profile I Rúil chun cleachta I dhéanamh tú féin a chur in aithne do dhuine. So you can use the information on your virtual profile to practice introducing yourself to other people. Ní gá dit do honraí persanta a úsáid. You don't have to use your personal details or information. Détá do haolaíocht a úsáid agus profil bréachach a chruthú. So you can use your imagination and create a false profile. This is just to give you practice. Líon isteach, Tinneas agus Gortuithe. Mar hampla,
bhris me mo lámh an bhliain shakata. I broke my hand last year, so fill in some illnesses or injuries that you may have had. Nish Rannóg an lí an Banc Teanga freagraí. Agus na freagraí cén cheann. Is ma liom banne I mo chopán té. Ní bhfuaithíam rómha mar tá sláideán orm. Tá trúr drafúracha agus drathar amháin agam. Cad atá ort a chréitúr. An maith sport. Tá Gaeilge líofa agus beagán Francíse agam. Tá Tinneas cín orm. An bhfuil scineala ríomhaireachta agat? Cén aimsir. Búil, bhuail mé, bhuailim. Gortuithe, ghortuigh mé, gortíim. Shen, hen mé, shenim. Bí, bhí mé, táim. Thosaigh, thosaigh mé, suíomh. Té, chuaigh mé, téim. Bris, bhris mé, brisim. Dúisigh, dhúisigh mé, dúisíam. Gear, gear mé, gearim. Scinnach nó buineisneach, tá Tinneas cín orthaí ní bhfuaithíonn sí go maith. Ever dó, tá Tinneas clúise ní bhfuaithíonn sé go maith. Ever trí, tá sláideán uafásach ní bhfuaithíonn sé go maith. A ceathair, tá fliú orthaí ní bhfuaithíonn sí go maith. Ever cuaig, tá scornach cín ní bhfuaithíonn sé go maith. Phrásaí fiontacha. Tá an tá orm, I'm lucky. Níl cias, cás nó cathú orm, I haven't a care in the world. Tá áthas orm, I'm happy. Tá ceist agam ort, I have a question for you. Cúnig ort, keep going. Tá bishach orm, I'm better. Malach dé ort, God's curse on you. God prosper you, rat dé ort. God's blessing on you, benach dé ort. Easter blessings to you, benach dí na cáska ort. Cé a dúirt é, who said it? Tá pian uafásach I mo ghram, iver dó. Bhí mé san ospidéal mar bhris mé mo chrón, iver hocht. Tá sláideán, iver ceathair. Tá Tinneas cín orm, iver cuaig. Ní bhfuaithíonn rómha in éonchor, iver sé. Bhí méid imirt pelle agus leon mé mo chos, iver haon. Bhí méid imirt cisfeile agus ghortuigh mé mo lámh, iver trí. Bhí mé ag an bhíochlór, iver seacht. Agus an aimse chatte. Iver hen mé an adóg inné, iver dó, bhuail mé le mo chairde ag an deire seachtaine, iver trí, bhris mé mo chrón inné, iver ceathair, leon mé mo chos inné, iver cuaig, chuaig mé ag rit ag an deire seachtaine caite, iver sé, bhí mé go maith inné. An dochtúr nó an tothair. An dochtúr, díochuit agus fáilte isteach. An tothair, dí smuoire dit, chuna sa táú. An dochtúr, tám go brá, buíochas le dia, chuna sa táú féin. An tothair, ní bhfuaithíonn rómha. An dochtúr, cad atá cearr. An tothair, tá Tinneas cín orm. An dochtúr, an bhfuil pian I do bhuineáil. An tothair, níl ach tá pian I mo chrim. An dochtúr, an bhfuil casachtach ort. An tothair, níl ach tá mo chrón stoppa. An dochtúr, an bhfuil tú te. An tothair, táim te agus fuair. An dochtúr, tá fliú ort.
tóg na pílóirí seo ó go leor uisce agus túair aire, is fearr an tláinte ná an táinte. An tathair go raibh míle maithagad, cé bhéidir sin? An dochtúr sin €50. An tathair suíomh. An dochtúr míle buíochas. Agus sin é deireadh leis an Banc Teanga. Tá na nótaí agus bilóga oibre le fáil in éineacht le cóid fuaimne agus nasca na cuisle, suíomh lúscartaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course, along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website, simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil gom gur bhain sibh Tinneas. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.